fill up for acceptance basically di mana kayak Saimana Chini Dugrai Kamini Tapuk Somir Debbarma Thanai Salo Karen Nangui Thimani Bagi Jung Belaino Khak Hamjak Kabun Logi Bini Family no Bini Nukuno Sung Tini Logi Nahin Pajak Borom Gunang Yembai Te Chini Amchani Joto YTF leader ro Tongo Chini ward ni Chini members ro Jotono Tongbayo kay jeng Tapuk Somir ni Nukungni Borok Wai Malaya Kya tei bini sajagma tei bini sajla koroni chikon belekeno khare masingcha kay ji bini family ni Borok Wai jeng Malaya obono jeng Borokno kogdika je jeng Borokni logio tongo tei Borokni je basa koroni tongmani Borokni porerani abo jeng Borokni future Borokni thinangni bagai jeng wansukka gabon bagai Painai Shalo, Boni admission take Boni Purnani, Abro Sung Debagno, Nine, Gay Boni family no, Sung Hago Boni Nukung no, Chini Hakamani, Sing Zanabo, they bonus in Orkisisa, Sigani Shalo, Bini Himani, Condolence ni, Bagay Sung Kisisa, Subawi, Kalakachini Bormani. Yet a Sunkrang Nami, the Timan Boka Chimper better go to some rocket. Yeah, Bokun Sunkrang better goes Hamunkaya, or I know Buni or Samunkayo. Kaya adino taipung khagna thangtini mohiki jing pherang nangai mohiki thija kata hambay